Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachiriklo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Karbi Sar Hanghang Amei mahang kethek ningkan isi kechok arni ketalon pon. Langpher ahavar Karbi Jutang Aklam along Karbi customary law aputhak rong asar atum aphan krungsai amei pado pon. KHA Rongkhang havar amei atum pen ingdeng 33 Junior Karbi Youth Festival mesen pen pachun pon thek apot anisan choponsi chingchithan amei pado pon. Meghalaya raikom saiki atum pen Meghalaya chomang atum aphan raikom pidunsi adui ahoi along Meghalaya chomang atum sok cherot pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Arta ke-ong asarpi sabra atum aphan aso asu atum pen kanghon kangjinso kave pen kesung chetong pon nang. Lapen ke sar muchot sarpi muchot atum kedo kedam pen kachingki chethan aphan isi hongklam kedo pen ning cheparong pon akenangsot lo pu matha ponsi kedamtang 2024 Phre niphai 20 arni Karbi Sar Hanghang Amei pu mahang pathek ponlo. Lapen ke pini Phre niphai 20 arni an abang ke labangso Karbi Sar Hanghang Amei sitame ningkan isi kechok arni sitame talon pon. Adap apor malom pen Karbi Sar Hanghang Amei ameiphu Padma Shri Dhaneswar Engti arideng pensi lama sitame ingthur ponlo. Lapen ke lunsepo karlitang Zubeen Garg aphan ta chikimo jai mek deng pon. Anerlo porphai 11 apor malom pen Karbi Sar Hanghang Amei ameiphu Padma Shri Dhaneswar Engti pensi mei chephemphu ponlo. Konchun bangpi sangpi Sima Ronghangpi pensi alohi atum aphan pachini ponlo. Labangso amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang abidisar Elwin Teron, KCS TDP abidisar Chandra Sing Kro, lapen ke kaprek prek man pen kedun ta chetongdun. Karbi Sar Hanghang Amei ningkan isi mahang kethek arni him kedok sitame ingthan pon. Lapen ke Karbi Sar Hanghang Amei lapu-ansi pangtang pon thuji aphan sitame labangso amei along chingki than pon. Lapen itum abang dak kachetong-i abang ke akesa sar atum chingki athai ave, kachetong athai ave, adol dol ke dayu te jakong ta ave, ekeng keso ta doji, bang ta la-an mane, alohi kedam ta ajakong ave, seta puvoiphit tame arnisi bak chiklo jon tame hopta si tame ningkan sengmong kachetong-i athai pusi nelitum Sar Hanghang Amei senglo, lasi daksi nelitum kim lam kimi ba, pini, nelitum angbong lamthe kachekai kachingvai ke lamthe kachepachoi, ining kacheparong laso angthek daksi dolo, lapen laso kebi pen nelitum ning arongpiklo, lapen la non abang ke laso Sar Hanghang Amei along abang ke nokdingpu det kalilo, kaprek kaprek pen kevang. Non Dokmoka pen sabe nelitum kachinghon nai Dhonoram Tisso, film director, alangli ta dak nangchetongdunlo, alangliphan alang helo pen amethang apoisa, amethang atangka chepakon masi dak nangchetongdunlo pu alangliphan choro-iklo. Apotsi Rong rup along lamki lamphong kedo-an sitame rong asar atum pensi bisar kindar pon nangji. Lasi rong asar do-an atum pen sitame Karbi customary law aron ateng pen ke chini pame nangji. Lasi havar tin along pen sitame rong asar atum aphan Karbi customary law aron ateng pen chethan simo amei sitame pide pon bomlo. Lapuson thakthak si pini Phre niphai 20 arni sitame Langpher Karbi Jutang Aklam along Langpher ahavar angkang along rong asar atum aphan Karbi customary law aron aputhak chethan simo amei pide pon. Mei chengsi aphrang horbong aram pu pon pangcheng ponsi hirjume chohang ponsi mei pangcheng pon. Mei kephat alamthe rong asar Santiram Terang pensi pachini pon. Labangso amei along alohi aman pen EM Madhuram Lekthe, Karbi Customary Law Resource Person Sarthe Ronghi, Chief Judge Karbi Anglong District Court Dhonison Lekthe, Additional Judge Karbi Anglong District Court, Langpher ahavar angkang along pen rong asar bang 156 an do pusi pachini pon. Labangso amei along chetongdun alohi atum pen Karbi Customary Law aron ateng aputhak rong asar atum keklem kedam nangji bisar kindar aputhak sitame chethan chimum ponsi labangso amei mesen pen pachun pon. Abang ke lapulo 2021 aningkan, Indian Constitution paragraph 4, sub paragraph 4, laso pen, Governor isi gazette notification dolo. Laso gazette notification ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum, Karbi arong tin along isi village court, lapen village court along, village council o village council alongsi village court lapuson isi approval kipi do. Amatsi halaso ahut pen pini an abang ke, Karbi customary law aputhak abang ke Karbi akhei Karbi hamphang along abang ke anuttin adi angchun alongsi dokok. Je Karbi customary law, Karbi chari charom aron, asontin alam sitame chimhong chingche lam heihui an sitame kabisar kindarji aphan ke Karbi customary law pensi bisar nangji. Lamhoi ta laso atengsi pi nangji pu alam abang ke vang-olo. Sita dak isi ketheklong abang lapulo, anuttin adi angchun along ta dolo. Puvoiphit sitame kosonsi keklempo, a practical abang. Kosonsi keklempo, konatsi bisar pidampo, lamhoi konatsi pidamji, pen komat atumsi bisarji, komat atumsi lamhoi pidam longji ma, laso a jurisdiction abang monit atum isi kemanghu dokok. Village Council along pidam nangji alamhoi abang konane akaprek adim along ledamlo, konane arong along case follow hadak pidamdesi konane adim pidamrong. Kipidam nangjivek, lamhoi kipidam nangjivek adim along ledamdedet. Kabisarvek nangji adim along abang pu bisardunde, ba bisardun longle, alamhoi masi ledamde. Lasi rong asar rup asar atum sitame village council, village court latum ta isi angdeng anghoi do, jurisdiction do. Ko-an angdeng alongsi bisardun longji ma, lapen angsong kopine longri asar pu doji, longri asar ave adim along abang ke Chinthong asar, Ronghang asar pu doji, lasonsi habe hima asar pu doji, pu ilitum East Karbi Anglong along abang ke, West Karbi Anglong pen abang ke chemelai le do, hapu ke habe pinpo lindok lahai si pathero. Lasi lapu ilitum nathu, East Karbi Anglong nathu abang, lapuson a problem abang nangdo-olo. Longri asar konane longri asar kepathong, komatsi longri asar bat nangji ma, laso abang ta kachinine. Ahokpet abang ke komatsi bat. Ilitum along longri asar kebatji ke komatlo, poho kephungji komatlo. Laso abang ke chari chalom aron ke haku pen abang. Ha, ilitum ke Waisong alongri. Lasi Waisong alongri pulote rong asar aphan komatsi poho phungpo, longri asar aphan komatsi poho phungpo. Adeng adeng along longri asar ave, hadak ke pene Chinthong asar do, Ronghang asar do, lapuson do. Adeng adeng along abang ke Buphong asar do, adeng along abang ke Buphong asar ave. Che lahai kachebatji koson. Jo lahai kadokave alam isi confuse monit atum along hedi. Laso kesung theklongsi nelitum la Karbi Rong Asar Amei KRA pulo labang ke. La Langpher ahavar amei pen isi mathalo. La confusion dokok abang ke chokchelo. Chilut chipur abang ke chokchelo. Lasi kadokave rong asar atum abang ke chinilo, menang an ke. Te ningkan ko-an dolo. Sitame ladak hamphang asong atum dolang, kachini nangji atum dolang, dak kethe kere atum dolang. Ma rat sai klem abang atum dolang. Kadokave atum pen cherap chitu pensi laso Karbi customary law abang ke pachun nangji. Rong asar ta nangji un-edetji. Amethang arong along, amethang amekar atum do, riso basa pherangke atum do, lapen anparta hadak kethe kere atum dolang. La kadokave atum ta laso alam abang ke chini-et nangji. Chini-etlo pulote, oh, laso case ke village court alongsi dampo, laso case ke hadaksi dampo, laso alam chinipo. Laso chini-et nangji pu isi akemang pensi pini labangso Krungsai Amei abang ke nelitum KRA pen dak Langpher ahavar amei pen ke kepha pon. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Hongkram Pathu aklam along KJA Rongkhang Havar Amei atum pen ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival mesen pen pachun pon thek apot anesan choponsi ning arong chipi pon. Bangso ajai mek along adap porphai 9 apor malom pen ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival ahut kechechak pon athan do-an semi si arkli pon. Lapen labangso athan si karkli pon along semi vomut vokan lapen biang thinantam mesen pusi kurusar atum pen pachini pon. Ladet pen aphi ke kadokave tirikam amei lapen havar amei atum pen chingki chethan amei semi pado pon. Laso aphi kadokave ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ahut semi keklem kedam kachepaduk atum aphan semi anesan chopon rinti. Lapen penang ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival mesen me-et pen pachun pon long labang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, local MAC Longbison Bey, dihin ribang lapen tirikam amei atum an sipane kachuru pajir pon thu. Athe penang ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival ketalon pon ahut pen ke phreng arvo avepin pensi mesen me-et pen pachun pon longlo pusi Havar Amei ameiphu Robiram Kro pen lamthe paklang pon. Labangso ajai mek along MLA abarim Mensing Rongpi, Karbi Customary Law Board a Chairman Muniram Teron, Havar Amei ameiphu Rubiram Kro, konchunbang Chesong Engleng, dihin ribang Borsing Teron, sai hem chunbang Chandra Sing Teron, Tirikem Amei dun ameiphu Ruby Singnar, konchunbang Arun Terang, lapen ke kaprek kaprek jutang chinghon arat atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kardom, nelitum pini ajai mek kedengpon abangke, nelitum la Hingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman ahut nelitum dak longri aphan, lapen dak nelitum Hongkram aphan, lapen Karbi Rangsi aphan, nelitum kephan longlo, mate kechak longlo, kadokave dak Havar Amei lapen Tirikam Amei atum chehangsi nelitum labangso asekarpi pon ajai mek si dengponlo. Lapen sekarpi chokche chokche jo sita mesen, lapen arnam kita mesen. Chetang long akesungji, akepuji, kesiksaji aphan abangke thakon pe he. Lasi mesen sekarpi pon abangke sai. Lapen nanglitum la Hingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen kejun apot komat aphan si akero pi pajirpon? Nelitum la akero kepipon kangtung abang dak la nangkarchak lo, nelitum aphan akero pi nangkerek pi, mate Tirikam Amei atum aphan si nelitum rolo lapen alanglitum aphan si cheroklo lapen dak ilitum aphan dihin nangkiri pi, ilitum dak Tirikam Amei along dihin lapen Havar Amei along dihin atum pen cherap chitu pen kadokave dak ilitum aphan nangcherap nanglo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan nangpajoi kelo, lapen nelitum dak Rongkhang MAC sitame nelitum aphan nangpajoi kelo, mesen me-et pen alangli sitame nangcherap dunlo, alangli Richeson Amei pu ma lo, alangli nangcherap dun pen nelitum dak labangso Hingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke nelitum pachun ponlong. Pining abang nanglitum ajat ahin pusitame pandal nangkenanglo, kaprek kaprek along prank arvo abangke avelo ke pining abangke? Lalo pining abangke prank abangke nahok along ta avelo, nelitum prank arvo abangke lasi ladak abang akachoro pinangji nelitum along adihin atum aphan pen, lapen dak nelitum local MAC akehai, lapen dak nelitum Richeson mate Tirikam Amei ameiphu alangli Rongkison Bey aphan ta, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choro nang, nelitum aphan dorde kophe ahut sitame nelitum aphan hangdun pen nangpajoi ke apot alangliphan ta kurvangthulo, nelitum pining abangke prank arvo abangke ave-ikdetlo. Lapen Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along longle alam ke aphuthak kedamtang Phre niphai 9 arni Langpang apchomang atum lapen ke Tapat havar arat atum pen ahin tangkring pen kachetengkhenglo. Labangso kachetengkheng ahut pen sitame karlitang Aurel Timung sitame apran dam nangjuilo. Bonsitame sok kerot ke apor nangkelerok ajok pensi Meghalaya chomang atum pen sitame sok abangke cherot vek long nangji pu pen ajok pensi labangso sok kacherot pon along sitame Meghalaya raikom saki atum pen raikom saki pidun vek nangji. Lapen jongsi Meghalaya raikom saki atum raikom pidundedet puvoiphit sitame Meghalaya chomang atum pen methang risim chepon pensi sok abangke cherot dam vekji pu pensi raikom saki atum pen sitame sodak pen pachini ponlo. Meghalaya chomang atum pen sitame Meghalaya raikom saki atum aphan labangso alamthe pachini pen ajok pensi Meghalaya chomang atum pen adui ahoi along sok cherot dam along pen sitame Meghalaya raikom saki atum pen sitame raikom pidun pensi Meghalaya chomang atum pen adui ahoi along asok sitame mesen pen cherot pon longlo. Tangte adui ahoi along kedo Karbi arat atum lapuson sai chotki ahut sitame Assam mate Karbi Anglong raikom saki atum pen sitame lahai Karbi arat atum aphan sai chotki ahut raikom pidunji ma mate Karbi arat atum aphan ke Karbi Anglong along mate Assam raikom saki atum ta langdun prongji ma pusi cherok tok Karbi arat atum pen sitame chethan pon rinti. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.